wythnos i hanner o 2 AM. Na, mae'n golygu Nes di ddim colli lot wrth byd o dod i weld hwnna dy fi wythnos diwetha. O'n i'n ama. Jyst digwydd bod y ferch mewn chwaer I wyddonydd yn ITOPIA a bod teclyn cyfrinachol ni throi hi'n rhyw fath o superhero. Mae'r holl beth zero yma mor far-fetched. Ti'n mynd coelio bod hi'n bodoli? Wel, falle bod hi, a bod hi rhyw fath o gysylltiad i'r antidote. Ond pwerau electromagnetic sy'n gallu gwella Zeds. Come on. A os oes dyddi bwerau, ys dyddi guddio? Pam nag wy'n gweud pwy yw I? Ella bod hi jyst eisiau byw bywyd cyffredin?